Buzdan şelalede kar leoparları. Rusya ve Çin'den gelen ünlü dağcılar Uluslararası Buz Tırmanış Festivali kapsamında Erzurum'daki buz tutan şelalelere tırmandı. Uzundere ve Tortum ilçelerinde gerçekleştirilecek festival için Rusya ve Çin'den gelen Roman Abildeev ve Zhang Wei soğuk hava nedeniyle donan 22 şelaleden 8'ine tırmanacak. Abildeev ve Wei, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, Rusya, Çin, İsviçre, Romanya ve Moğolistan başta olmak üzere 17 ülkeden 26 dağcıyla Türkiye'nin birçok kentinden 146 dağcının katılacağı festival öncesinde Tortum ilçesi Uzunkavak köyündeki Sarıgelin ve Lucifer adı verilen donan şelalelerde keşif tırmanışı gerçekleştirdi. Kar leoparı lakaplı Abildeev ve Wei'nin milli dağcı Tunç Fındık'ın yönlendirmesiyle oldukça sakin ve hızlı bir şekilde yaptığı tırmanışlar diğer dağcılar tarafından dikkatle izlendi.